ကနေ့မဟာတင်ညာအတက်နေ့မှာတရဏဂုံတိလာတိသူတော်ကောင်းတွေပြီးပြီးနဲ့အရာထဆောကြီးကလေးကဆောက်တည်ပြီးရောပေါ့သာသနာတော်နှစ်2005ရာ62ခုနှစ်ကောဇာတက်ကလေးထောင်3ရာ87တခုနှစ်ဥဒုကိမန္တာလူဥဒုနွေကာလနောက်တစ်ခုလာပြီကျော်9ရက် 2020လေးလပိုင်းဧပြီလ16ရက်ခဏကြာတာပရိဘောရန်ကုန်တိုင်းမော်ဘီမြို့နယ်မော်ဘီမြို့အောင်ဝင်းနဲ့ချောင်းကြီးရဓမ္မတုဒ္ဒဇေတဝန်တော်ရဆေကိနာရာမအကြောင်းတိုက်ကြီးအတွင်ဆင်းရဲကျင်းပတဲ့တရားပွဲပေါ်လीဓမ္မတပင်ဟုလို့ဤမဟုတ်ပါဘူးဘာဝနာတရားဟုတ်ကို ပညာရအမြင်နဲ့လေ့လာခြင်းအမိပေးပြီးဟောခဲ့တာအခုအပိုင်း26ရှိသွားဒီတရားပွဲမစတင်မီဘုန်းတော်ကြီးမြတ်စွာဘုရားအာကုန်ကျေးဇူးတွေကြီးမှန်ပြီးတော့နမောတတ္တအစချီတဲ့မဟာပဏာမဘုရားရှိခိုးကြီးနဲ့သုံးချိန်သုံးကောက်ယုတိလေးမြတ်စွာလက်အုပ်ချီမိုးရှိခိုးလိုက်ကြပါအောင်ဆို နမောတတ္တဗဂဝါတော်အရဟတောတမ္မာတံဗုဒ္ဓတ္တနမောတတ္တဗဂဝါတော်အရဟတောတမ္မာတံဗုဒ္ဓတ္တနမောတတ္တဗဂဝါတော်အရဟတောတမ္မာတံဗုဒ္ဓတ္တသာဓု ตาดุตาดุตาดุที่ลูกดิมาป่อเลยฮอดูก็นาดูก็ลูกดิมาสိတ်สุราရှိတယ်အဲ့ဒီစိတ်ထဲမှာစိတ်တက်ကောင်းနေဆိုတာရှိတယ်စိတ်တက်ဆိုနေဆိုတာရှိတယ်လောက်ဆိုသိလာပြီပေါ့ ภาวนาเตียတော်ကိုပညာရအမြင်နဲ့လေ့လာတဲ့အခါภาวนาဆိုတာကကုသိုလ်စိတ်တက်တွေတိုးဖို့လို့ပြောခဲ့ပြီးသားစိတ်တက်ကောင်းတွေတိုးဖို့လို့ပြောခဲ့ပြီးသားစိတ်တက်ကောင်းတွေတိုးအောင်လုပ်တဲ့အလုပ်ကိုภาวนาအလုပ်လို့ခေါ်တာတွေ့မိဘိက္ခဝေဓမ္မဝိဇ္ဇာပါကိယသမထနဲ့ဝိပဿနာပေါ့လေဝိဇ္ဇာဉာဏ်ဝိဇ္ဇာဉာဏ်ရဲ့အဖို့စုဖြစ်တဲ့ တရားတွေဆိုတာရှိတယ်သမထနဲ့ဝိပဿနာသမထဆိုတာသမာဓိဝိပဿနာဆိုတာပညာလို့ဒါပွဲတိုင်းလို့လို့အချိန်ချင်းပြောခဲ့ပါဒီသမာဓိဘာသမာဓိလဲကုသလစိတ်တွေကက်ကတာသမာဓိကုသလသမာဓိကုသိုလ်စိတ်ဖြစ်တဲ့အခါမှာရှိတဲ့သမာဓိကုသိုလ်စိတ်ဖြစ်တဲ့အခါမှာ ဖြစ်အောင်လုပ်ပြီးတဲ့သမာဓိဖြစ်နေတဲ့အခါမှာရှိတဲ့သမာဓိပေါ့လေဒီသမာဓိတွေကုသိုလ်ဖြစ်စေတဲ့သမာဓိရှိသလိုအကုသိုလ်ဖြစ်စေတဲ့သမာဓိလည်းရှိလို့ကိုကုသလသစေတ္တကုသလစိတ်တွေကကတာလို့သမာဓိကိုဒီလိုဆိုထားတာကုသိုလ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးပြောတဲ့အခါ ကုသိုလ်ဆိုတာလူကလုပ်တယ်နှုတ်ကပြောတယ်လူရဲ့ကိုယ်အမူအရာနဲ့လုပ်တယ်လူရဲ့နှုတ်အမူအရာနဲ့ပြောရဲ့လူရဲ့စိတ်တွေနဲ့စဉ်းစားတယ်ဆိုတို့ချစ်ကြီးကြတော့အန်စီဟာကောင်းတာမွေးကလေးကကုသိုလ်နဲ့မြတ်ဖက်မွေးလာသလားမသိဖះရောက်သူတော်ကောင်းလို့ဆိုရင်ဝတ္တန္တရာမင်းကြီးလို့ဆိုမွေးကလေးလက်ဖြန့်ပြီးပေးလူမယ်ဆိုပြီးကျွေးကြော်ပြီးတော့မွေးလာတာဟုတ် မဟုတ်တာတို့သားလို့ဆိုရင်လက်ဝါးထဲမှာဆေးမြေလေးကင်ပြီးတော့ကိုယောဂါရောစိတ်ယောဂါရောစွမ်းနိုင်သမျှကုဖို့မွေးကလေးကကုသိုလ်စိတ်နဲ့လာတာလေအဲ့ဒါလိုပဲခုခေတ်ခုခါမှာလည်းပဲမွေးကလေးကကုသိုလ်ဆိုရင်ကုသိုလ်ဖြစ်ဖို့ဆိုရင်ကုသိုလ်လုပ်ဖို့ဆိုရင်ကုသိုလ်နဲ့ပတ်သက်လို့ဆိုရင်စိတ်ပါလာတဲ့သူတွေတော့ဘုံ ပကတိတဘာဝပကတိတဘောကပကတိအားကောင်းနေတာကူက
Salubio in a Zaraido Korabot. A Lurima Say so da she did. Say gong she did, say so she did. Eddie Gonga say Gagona de low on Gonga de Bio on Gonga de say goo on Bing Goo are Gongi daughter, Bagandi and Dana Piet. Other Louis Magonga say that deal, she did. Magonga say that deal. Palu Balu go Magonga low meaning empathy. Palu Balu go Magonga pure meaning empathy. Palu Balu go Magonga de say goo meaning and Matila on tea. Do a Bing Goo a mian it at Dana. The truth is, your damn moat, your dummy moat, your mealy moat will be like Mom be like Bill Shrins, you, the Pian Bibas will beat all. My beat all. Don't you know your da, your dummy, your me be like the poor Bian Biba on Pi Bian Biba on Pedro Middle Bian Biba on so Bian beat it. Gino, to me, I see a lagaya be that mongo on Pianma bean, I never do see the look. To me, I see a lagaya be the mongo, bian bin, and do she. The chojado, to me, I see a lagaya de mong hobu. Go by Nello, Damalo yade, go she de mong no, do it do, be needed to relay she. The chojado go by name mongo be. Do it do go. Mommy on poesara, mungagri and negria. Down yung oji chaman and go like damn you. Daddy ha badi do, zrai diye bo. Sarida sura zgalunga ni langer ha zrai. Sarida sura chingera chingera chingera. Eri da diri begriya balagle sura bawa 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 riga. Bawa sura go achi ne bain biyoyin. Bawa sura pichda dasa gan pichda di shiga piche piche dariya. The many she got pick a pick at Ariga, the nine she got you pick a pick at Ariga. The knee she got you pick a pick at Ariga, the yet you pick a pick at Ariga. The bad you be pick a pick at Ariga, the large you be pick a pick at Ariga. The knee you be pick a pick at Ariga. The lubua mave. We own now this would have been one to put them at Ade. Eddie Gala you pick at Aga, a yin Gala you pick at Aga. A chin bag at Ade, did he bala? Did he balare? Gone a genie le balare, Magone a genie le balare. A gin balare blue dinna in blue dinna in a bow. The chosen in Jibo. Boy, Mianida, Pia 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 A Muya Muya Miana. Oh, this is Bill Mamogun, Nale, young now. Bangunale Zijina don't so. Bingo, ma'am, meado up in Pili Pita, she did. She don't a bar get it lonely jack. As a rago, I love your lamb. Go sit and a ma'am, she get a pick it, pick it, miag it, miag it, bag it, bag it, jing it, jing it. Go sit, ma'am, meado up in Pinita. Go to the daughter, daughter. Go pee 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 daughter. Go go muyaga, daughter la pee pee la, no muyaga, daughter la pee pee la. To my name, the UP, my name, the Ula, a Dalu body. A dodo de la Dore do has right gondola, do chin gondola, so. A muyara doda doda have, a muyara pira pira have, a muya bamamadi on neen and need have. Tell you tell everybody, Bowman need our body. But die a pira, Bowman and Bioy. Dami tu dah kau nala, pi dah kau nala, pungman ni dah kau nala lu biawin. Tu dua hari ka. Adi ni asyik dia duga, lu tu kulo ini senar dah lebiak ne biak ne. Biasa asyik lebiak ne biak ne. Lu si asyik entah biak ne lu lagi dah. Tu tak lu mampir muzik biak ne tak lu dah. Abi ni ni pingu ka, ah kau ni duga lo, salu a body zrai lu kor. Buddha sorang, Buddha sorang adinya boleh. Biarnya zrai bongwe luna leong biar. Ada lu beri, doa jire dua le, dua tuh yang umianah biar mana, tuh orang tuh orang bau lu biar orang orang umianah itu tuh ya. Cikane, piu memade gue dari usai sobi.
ထိကနေအဖြူအသည်မဲမသေးကွယ်သူတပြောချပြလိုက်ပြီထိကနေအဖြူမဲမကွယ်သူလက်သွက်တာမြန်နေတာဟုတ်အဲ့တော့ကိုမူရကိုကြည့်ပြီးတော့ဒီလူရဲ့စရိုက်ဒီလူရဲ့စိတ်ဓာတ်ကောင်းလားမကောင်းလားဆိုဘယ်လိုပြောမလဲမြန်မြန်သွားတာကောင်းလားဆိုတော့ဗုဒ္ဓစရိုက်လို့ခေါ်တဲ့အသိဉာဏ်ပညာပင်ကိုအာတန်နဲ့စရိုက်ရှိတဲ့သူဆိုရင်တော့မြန်မြန်သွားတာကောင်းလားမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒီဗုဒ္ဓစရိုက်ကကောင်းသူစိ
mian doa re soi le si dah beli. Rasa lumu yang aku cibi di luka ni macam bulu, piobu ada akhir ni. Sejak dah ni kau ni sura si dah aku, dah body ni doa dah ni. Hey, dah coba jadi piobu si si ni lom ni le, dah belau ti mian lom doa so. Tapi mahu aku biar ni dah, pesabu, amisabu, ramu kusabu biar ni dah. Ada si mesir lo biar, tapi sahre dua sabi lo, ini orang tanya, itu apa biar nongsi ni? Pipi, pipi, pipi. Alu lo dekam apa? Pipi, si si ni lo dek. Sekarang biar ini le, pipi, si si ni biar. Pipi, biar biar. Dua ni le, dua dua pipi ni, kudu, alu pipi ni. Tapi ada lo pipi lah, aku kau dah lama kau mula. Payah bangli tu pun sono, bangli tu pun pano, tempo gue, jigoan ne pelan, bangli tu pun gue siaran ne bane, sono li tu pun kapu gue, PBC si amuya luda biota si guda dah teradia, teradia, terazrai boli, ada lu pun raga zrai lu kore, loba loba, raga zrai lu kore, dah gue cintu. Tak kuku kau sahaja sembuh biang biro, asal tahu yang sah dulu tu tuir aku asal sembuh biang tuir ni ropi ni dorabo, pi ni dorabo, biar ini biar ini biar ini mah biar tu pi pi ni tu biar tu yara kan tu yara kan itu biar tu kan itu kau lusuk do belu dia tak orang tua dalam orang biar dia tu asih di, ada raga zai si dia tu. Lelak sahaja raga zai si dia tu, belum lama mian. Terhadia si dia tu, kalau raga zai si dia tu, kalau mian mu pi pi. Raga zai si dia tu, kalau pi pi. Kalau pi dah kau nalar, lu mili. Pi dah kau ni, makau mu sompia puteh. Terhadia akau lu mian tu, lu dah kainan biora sura, bu biro dat ya ya kau dah kau soin. Terhadia si kau si lu tu kau nabo. Terhadia sih gangsi lo tu kau nampu. Mau dua tu ko raga ko sambil biang biro ayat akan ni dah miosoi. Dah raga serai ni. Tak kuli we nahli ne dia segelung leri ko nare weno muzah biro sejten nalo ne wembi. Adi ni yang di ne sizi cilai. Miana kau nana ni dah kau nana suro. Miana ni dah ko cibi kau ne sura sompia lu mayau. Yang na ni lah uji bi kau ni sura sompia lumaya. Tadi mau kena biar barai kau. Jidan tua lagi dan kau dua panau ni dah dok dah tua dua dah hezo. Panau sah dua dah belu besi dah dua dah jira le belu dah mami buka. Tuju jadi cibu ali ni dan tua ali. Pibi ni berada kuli. Hu ngerungan dia korungan daliri keliri so daliri biu biu biagiramu. Tercucu jadi cibiane doa dalah panonne doa dalah belu doa dalah lelu mihe. Telau panah dongyan ni panah di bong amiri cuci ko, bosway doa dalih. Mienah ambiorama. Ero raga zai surah si de, doa zai surah si de. Makau ni begabo, wira zai surah si de, makau ni be, oh moha zai surah si de, raga ya doa ya moha ya zai, di bawah jadi bahasa doa doa doa, raga zai ni tu dulu lu, amu ya tu dulu sih daga dana zai, doa zai ni tu dulu lu sih daga,
Pinya Bodhi Zarai. Hobega Bazarai Bejano, Mohazrai Bejano, Kogu Blue Tino Timam, the Blue Yellow Yamam, the Blue Biolu Biom, Kuvioni Radi, Nilam, Mianara, Matide, the Ridabo Nili. The Lampana Doyan Biolu, the boat, so any Dadam. Miana Lemo, Nira Lemo. Bayego Mahuda, Mohazrai. To be do do it, but we will do him a tea guy. Mohabo, Mohabo. To be on it, a babiolo, be on me, mango, medibu, a debe machida, rebuild the boy. A debe machida, be on it, a pelunale, ungo, be on the dog body. To load a balulu, low mango, medu, then they go on the balulu, low mamma to you. A coop and molding a ya tara coop, they say they know the lay. Yatta Bali is Bali yatta lopiele. I mean, I had the da, Arimo, Arari Doramo. Cosigri blue piedole, Yenam de Kimena, Yende Amla Bai and Loma. Cosigri piedbone, Damon, Moda da Guado, or Rado, Dama da Moda da Yumidla, Dama Mohoye, Dogua Idibi Rama, Yumidra, Bodo Yumidra, Dama Mohoye, Mida Domia Yopiedala, Buddha the Langasa, Mida Mandalangasa, Midangan the Langasa. Kukuha kubiam yeni ready. Piam yeni ready. Edlu piamam yemene blue, eatalu tagamam do, but we do mammati. Bahabi olu le bio mammati, balulu le lumi mammati busoye. And a mohas arrive. And a mohas arrive. Dibega widegas rai jaro. Magong gong queno. Loba ragazrai, dodazrai, mohazrai, gamagong. Dibagaja, the razrai, bodhizrai, we deserai jaro, gong and biowa. Gong and biowa. We deserai jaro. Tu badui me, so that tu don't dare be maduira. Tu dire. ตุติเดตุติเดวิเดสไรกาบาลีลุบတော့မဲဆိုရင်ตุติเดบาลีပြောတော့မဲဆိုရင်ตุติเดကိုစိတ်ဘာဖြစ်နေလဲဆိုတော့ตุติเดနောက်ဆုံးกูပြောလိုက်တယ်မနေ့ကအေးရထဘာလုပ်ခဲ့လဲဆိုတော့စိတ်ကအေးရထတာပြရောက်သွားတယ်လीအဘသူကတွန်းတယ်အဲ့ဒီဝိတက်ကလေးကတွန်းတယ်နော်ကိုပြင်စဉ်းစားခြင်းနာလीကိုသိခြင်းနာလीစီကိုဘာပြလုပ်ပြီး ย่องลงไปดาโกวิเตะลุขอเดไอ้ติโลอากองเนี่ยตัวโกวิเตะลุขอเดกองเนี่ยเบกกันบ่ก๋วยมาดาเลลงเองลงขึ้นมีมั้ยมั่นดาเลลงเองลงขึ้นมีมั้ยบ่ตัวบัดตัวเลยเบกูมาแก่ล่ะมั่นแก่ล่ะโลติจีไอ้ดิโกสึกกะรียอกอ๋องเปลี่ยนปุ๊บไปดาอะระวิเตะเบไอ้ลุวิเตะกะรีกูมาอากองนี่กูวิเตะกะสรีตัตตากูมาสึกกองนี่ชื่อเดลุขอ ဘာမှကိုပြန်စဉ်းစားလို့မရဘူးစဉ်းစားပြီးတော့လည်းလုတ်ခဲ့တာမဟုတ်တွန်းတင်ပြီးတော့လည်းစိတ်အားလေးစိတ်ကလေးကိုဒီအားလေးဒီလိုလေးလုတ်မယ်ဆိုတော့တကယ်ရတာရှိတယ်နော်တကယ်ဒီပေါ်လေးအဲ့လိုပြောတော့ကိုတမျိုးဖြစ်နေဝင်တကယ်ရတာရှိတယ်ကိုစိတ်ကလေးနိုးလိုက်ကလေးကဘာစိတ်ကလေးဖြစ်အောင်ဘာလေးလုတ်ဖြစ်အောင်လုံနေကြမလို့လုတ်တော့တာကတပိုင်ဘုဒ္ဓဘုဒ္ဓဘုဒ္ဓလို့ဆိုတာကတပိုင
Ku ayah thakre, ku belu ayah thakre. Nasu nukre yang apa? Nyabesau ini dah. Ini dong nyabesau ini. Nuru nyabesau na hugalah. Ku kudi deh no. Pian pore. Pian pore, pian pore, pian pore. Sesudah benar ni dong nubiolo. Karena ku dua mani dalah, pianan ni dalah suro. Taman luri dua kah jurang doh home. ก็สิกะอดิอดวินะเบถั่วลาตะโลตะคันนี้สิกะอเปียนะเบกู้จี้นี้ตะโลโลตะคันนี้สิกะขอมั่วบ่ยောင်เลยตะคันนี้สิกะโอ้กုံโลชีบัวสิสิกยောက်ตัวเองก็สิกะชีบัวเบนี้ตะโลโลดาริยะสิกจ้องเปียวแกโลท้าแกบ่าวอะกูเปียวเปนี่ดาริฮะอะดีสิกบ่ฮู้เนาะตามันลีดิลูนาเลยောင်ลียงหลอกกะลีดิเปียวเปนอะดงกู้มาสไรชีเดบาสไรเดตะราสไรชีเด Buddhist rice, we just rice. Go on, go on, go on, say go. Blue chin, you are blue chin.
Who ye ngeria bagera, a yin bawa bawaga bagera, a yin nidia bagera, a yin laria bagera, a yin yedia bagera, a yin naidia bagera, alo ma. Go a drink the nama, did that decide, did that delego, a domia lor. Go madra di acide, the radialio, a domia lor. Go ma adinia bodi lecide, edi adinia bodi lego, a domia dolo, a jimbala. Kuma bahalo lo tontin at the dilin and with the bogue. Maloki, Mabioki, Machangi, did he say at the dilin the cushi, Edali, Edali? Kuma, don't be ramialo, a jim bahalana. Aragoza, I look. At the Luba Hobega Jado, no like Dane, Habasa, Majas, Han, Damsa, Ubosan, Hara. Ragazaraga, baby. No like Dane Badon, so Sazia like Shara. Does you no like Dane Sazia, I'm shall pull like Shara. ငါဘာသူကများဆက်ထားလဲဆိုပြီးတော့ရာဂစရိုက်နဲ့လဲရှာတာပဲလေတခါလေမသိမသားနဲ့ဒေါသစရိုက်နဲ့လဲရှာရင်ရှာမှာအဲ့ဒါလို့အဲ့ဒါလို့အကျင့်ပါနေတာပေါ့ဘောရလူမှအဲ့ဒီစရိုက်ရှိတယ်ညာနာနေတာကအပေါ်ရအမှုရခေါ်တယ်အကရဝိကာရနေခေါ်တယ်အတွင်းစိတ်တတ်ပေါ်မူတည်တာ ကိုယ်တကယ်ဘဝဘာဝနာအားထုတ်တဲ့ဒီစရိုက်ဆိုတာတမထနဲ့ဆိုင်တယ်နော်တမထနဲ့အဓိကဆိုင်တယ်ဝိပဿနာနဲ့အတ္တမမြပဲဆိုင်တယ်အဲ့တော့တမထအားထုတ်တဲ့အခါမှာတောင်မှဒီသွားတာလာတာလူအကျင့်ပါတာလားစိတ်ဓာတ်အကျင့်ပါတာလားစိတ်ဓာတ်ရေးရတဲ့အကျင့်ပါတာကိုခေါ်တယ်စိတ်ဓာတ်ရေးရတဲ့ကျင့်နေတဲ့စရိုက်ကိုခေါ်တယ် စိတ်ဓာတ်ကောင်းတဲ့စိတ်ဓာတ်ဆိုနှမျိုးရှိတာကိုဟောသူမှလည်းရှိတယ်နာသူမှလည်းရှိတယ်ဘာပါတာပေါ့ကွယ်ကိုယ်စရိုက်နဲ့ကိုပေါ့အဲ့ကိုယ်စရိုက်ကလေးတွေကိုကိုပြန်မြင်တာရှီမန်းဟောသိလားကိုဘာစရိုက်တန်တော့ပြောပါပြောချင်သိရှိဘာဖုံမေးကျင်လို့ဘာအဲ့ဒါဟိုပါ ဟုတ်ပါမနက်ကဖျားရှိခိုးတယ်ဖျားရှိခိုးတော့ဖုန်းမယူသွားရင်အဲဖုန်းနံပါတ်တက်တဲ့ကိစ္စမရှိတော့ဘူးဒါမဲ့လည်းအော်ယူသွားမှာပဲငါ့ကိုဆရာတော်ဖုန်းဆက်တာပဲဖြစ်ဖြစ်အဲအရေးကြီးလို့တရားဖုန်းဆက်ရင်တော့အဲ့တော့ဖျားရှိခိုးနေနဲ့ဖုန်းဘိုက်ဘိုက်ထဲမှာထိုးထားပါတော့ပစိုးနဲ့ဖိုက်ထဲမှာဂူးဂူးဆိုလာတာပေါ့အဲ့တော့ဖျားရှိခိုးနေနဲ့ဂူးဂူးဆိုတော့မကြည့်ရင်ကောင်းမလား
lu makai yo, eh piasa kuna makai eh kusai dia mabo no, siaro hulu lai me di lu mai mimi pini mana, eh dah dah uang mabo no, dah dah kusai ni aku dah ni lah mabo, pomo aro alung ti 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 thare pomo tu lo, ramai ho alung ti thare ti udah lah, aro eh eh cima pini deh say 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 bo no, eh dah ku di cene pula, nama ni kaja lo, eh eh mo eh cini deh cima, phone lah. ก็ยังไงเลยไอ้พวกนี้กลายเป็นเปล่าเปล่าเช่นนั้นแต่ละพวกไอ้ยังไอ้เช่นนี้อะไรปีเดียวกันยังไอ้เราเอามาใส่เลยเนี่ยเนี่ยกลายเลยไม่กวนเลยบอกว่าโอ้พลอยว่าไหมโอ้ใส่มาแล้วมันแค่ไหนไม่กวนเลยมีอาจจะจังตอนนั้นเลยมีแต่ว่าเนาะรู้ว่าเดี๋ยวมาไอ้เช่นนี้ไปแล้วอะไรอยู่ส่วนนี้เลยท้อใจทั้งเลยว่าเนาะไอ้นักคู่ที่พี่เราเนี่ยเลยพาใส่ได้พี่เราพาลีพี่ตัวอะไรเนี่ยเช่นเดียวกันเนี่ย ภาษาไรดีพี่ตัวเราลุ่มมีแต่ไอ้ที่ผมเก้าไก่ไม่รู้สึกกูไรเดี๋ยวอันนี้ก็ได้สิ่งกับผมมุสียาวนี่ละผมมุสัยที่ลงอันนี้ลงนี่ยานะกูตามเบี้ยวในเส้นทางพอดีกันนี่ลาจามาลีสุดอ่ะวันนั้นเรื่องสั้นๆเบี้ยวไม่ตามมาดูอีทาร์เรฮาร์ดิวเบี้ยว ตั้งพมุกก็ยุ่งใส่ด่ะพมุลูกเด็กกูดูเรื่องวัยลูกผู้ก็ยุ่งใส่ด่ะไอ้เรื่องมันมาเส้นทางบ้านเราเราก็ยุ่งใส่ด่ะเส้นทางคนนี้มันลาวุสุเส้นทางบ่อยามลูกเฮ้ยนะเขาเดี๋ยวพี่อ่ะพมุพี่อ่ะเส้นทางคนนี้มันลาวุสุยลาเมะเช่นเช่นไม่ใช่บ่อยามลูกเฮ้ยไม่เนาะนอกจากคู่ที่กูเป็นไหนดีด่ะดีเช่นมันไม่พี่
ဖုံးမှုဒီအလုပ်တွေလည်းလုပ်ဖြစ်နေမှာမဟုတ်ဘူးဟုတ်လားမှန်ပါဘူးဒီအလုပ်တွေလုပ်ဖြစ်နေတဲ့အတွက်တန်ဘုရားရှိခိုးတာတော့မဖြစ်အောင်မှန်ပါမှန်ပါဖေဟိုတရားတချို့ကြတော့ဖုံးမှုယူတော့ဟုတ်ဒါမှထင်တဲ့ဟာလေးကိုဖုံးဖို့ပြောပြမှန်ပါဟုတ်ပြီနော်ရှင်းသက်မလာရင်ဘာမှမဖြစ်ဘူးဒါစိတ်ကိုဗစ် 19 မဖြစ်ရင်ဘာမှမဖြစ်ဘူးဒီကိုဗစ် 19 မမဟာရပြာဒါအခုဖြစ်တဲ့ကိစ္စပေါ်ပြောပြတာဟုတ်လားတန်းအသိဉာဏ်နဲ့သွားခြင်းနဲ့အတက်ပညာအသိပညာမှာအသိပညာနဲ့သွားခြင်းနဲ့ဆိုလို့အသိပညာဆိုတာဘာလဲအသိပညာဆိုတာဘာလဲအဲ့ဒီပညာညာဘာလုတ်လုတ်ပေးတယ်လဲဖုံးမှုမရှိရင်ဒါဘာမှဖြစ်တော့ဟုတ်ဒါဒီလိုစိတ်ရှုပ်ဆရာတွေဘာတွေမလာဘူးတိရှင်းသမလားမလာရင်မရှိကိုမရှိ ကိုဘေးမဖြစ်ရင်ကိုဘေးရှိကိုမရှိဖုံးဖုံးနဲ့တွဲနေဖုံးဖုံးကိုနဲ့မတွဲရင်တနည်းပြောရင်ဖုံးဖုံးရှိကိုမရှိအဲ့လိုစဉ်းစားရင်စဉ်းစားရင်စဉ်းစားတယ်လို့ခေါ်ပြောတာနော်ဘုံဘုံကဒါကိုစဉ်းစားရတယ်ကနေတဆင့်တိုးအောင်ပြောရင်အသိဉာဏ်လို့ပြောလိုက်မယ်တန်းအဲ့ဒီအသိဉာဏ်လေးသာရှိနေရင်အဖုံးဖုံးကြောင့်ဖြစ်တာလားဒီဖုံးကြောင့်ဖြစ်တာလားဒီဖုံးမရှိရင်ရော ဒီဘုရားရှင်ကဘာမှမဖြစ်တော့ဘူးအဲ့ဒီဘုရားရှင်ဘာမှမဖြစ်တော့ဘူးနော်အဲ့ဒီကနေဒီဖုံးကြောင့်လားဒီရှင်တန်ကြောင့်လားဒီကိုဘေးကြောင့်လားဒီဖုံးမုံကြောင့်လားမဟုတ်ဘူးတားဆိုတဲ့ကောင်းကြီးကငါရှိနေလို့ကိုဖြစ်နေတာလို့များတန်းညာရောက်သွားရင်အဲ့ဒီတော့မရောက်ပြအဲ့မရောက်ဘူးလေမရောက်တာကိုဖုံးမှပြောပြပြောပြတာလူတွေဟာကိုပယ်လို့ရတဲ့ဟာကြတော့ပယ်နိုင်ရင်တရားထင်နေတာ အသိဉာဏ်အဲ့လိုမဟုတ်ဘူးအသိဉာဏ်အဲ့လိုမဟုတ်ဘူးအသိဉာဏ်တော့ဒါလေးတော့ပယ်မယ်ဒါလေးတော့ပယ်ဘူးမဟုတ်တမာတိဆိုတာကသူကသူပယ်ချင်တာပယ်ပြီးတော့တမထဆိုတာကသူပယ်ချင်တာပယ်ပြီးသူမပယ်ချင်တာကြတော့ကြိုက်နေတယ်တမထဆိုတာကဝိပဿနာဆိုတာကဟေ့ရှိလို့ဒုက္ခရောက်နေရှိသမျှတွေအကုန်ကိုဖယ်လိုက်ချင်တာဝိပဿနာဥပ္ပါဒောဒုက္ခတဲ့အနုပ္ပါဒောသူခေါ်တဲ့ဝိပဿနာဉာဏ်က တမ်းမိတဲ့မိကုံးကိုဖြေးတာမဟုတ်ဘူးတာတန်းကအသိဉာဏ်နဲ့အသိပညာနဲ့အတတ်ပညာမှာအသိပညာကိုတန်ဖိုးထားတယ်ဆိုလို့အတတ်ပညာထက်ပိုတန်ဖိုးထားတယ်ဆိုတော့အတတ်ပညာလည်းတတ်အောင်အသိပညာဆိုတာဒီလိုလေးလို့သိအောင်ပြောပြီးတာโอเคခုလိုပြောလိုက်တော့စိတ်ထဲဘလို့နေအခုလိုပြောရတော့နောက်အတွေးတစ်ခုပေါ့တယ်ဟိုအတွေးစွာပေါ့အဲ့အဲ့အဲ့ချိန်မှာအရှင်မာဟိုဘဲဒီဖုန်းလေး ယူလာတဲ့အတွက်ဒီလိုတော့ဖြစ်သွားပြီမဲ့လေအရေးကြီးတဲ့ဖုန်းတစ်လုံးဝင်နေတာကိုကသိလိုက်တယ်ဗောနော်ဘုရားရှိခိုးပြီးတော့ကုညီလိုက်နိုင်တယ်ဗောနော်အဲ့ကိစ္စတစ်ခုပေါ့အကြီးတကယ်ကိုကြီးကြီးမားမားကိစ္စတစ်ခုကုညီလိုက်နိုင်တယ်ဗောဒီကိုဘေးနဲ့ပတ်သက်အဲ့တော့ဒီပုံမှာကောင်းတာရောဟုတ်ပြီဒါဟုတ်ပြီအဲ့ဒါကိုပြန်ပြီးတော့အခုတန်းဒီဖုန်းလေးမရှိရင်ကောင်းနေဆိုတာကတပိုင်းရှိရင
Dahuba mida tu deh, sejchan dah tu ada. Sejchan dah tu ada sebenarnya. Alok kita cukup bi tu ada bo. Alok di pung liha. Si dah kau nala, masih dah kau nala sero. Tukar bi me address soi nama kau. Kau jual dia awang, lulu kudo dia lulu ya me soi nama dalia balai. Kau ni lu elu dua dah temadi. Ada temat apa tu ada? Tama tak sura, mukau na mabhi cium, mukau na mabhi cina, mukau na melau cium, mukau na melau cina. Tama tak, tama tak aga. Mukau na ni macam cium ni, mukau na macam cium cina. Aku di poli cium piu bida mukau na cium ni. Di sini dah cium piu bida luar a cina ni lah. Ada mana? Kopi cium piu bida luar ni kain ni ada tapa tak cina ni lah. Pemu cium piu bida cina ni lah. Ada tama tak sura aga. Kau na cium yang cai de, macau na cium yang macai bu. Kau na aji be UFC cene dah, ada tempat. Ubi pada na asuran aga kau na le nei me, macau na le nei me. Aisyen ti tu no terus mien doa bi. Tapi mien amu, mien amu.
ဒီနေ့မှာမြင့်နေဆိုတဲ့စကားလုံးပြောရင်စကားတစ်လုံးပြောမယ်အာရိကမိကောအာရိကမိကနာအာရိကမိကေနာနဲ့တီတီအာရိကမိကဆိုတရားအထုတ်တဲ့ဘာမနာအထုတ်တဲ့လူရဲ့အစအဦးဆုံးပုဂ္ဂိုလ်လူသစ်ဘောကွာဘာမနာအထုတ်တဲ့ခါမှာလူသစ်တန်းဆိုတာရှိတယ်အာရိကမိကစအထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အဲ့ဒီစအထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တကြဒါအစတုထက်လူသစ်တဲ့နောက်တစ်ဆင့်နောက်တစ်ဆင့်နောက်တစ်ဆင့်တက်ဖို့ လေ မရင်ကျက်သေးရင်အာဓိကမိကအစပုဂ္ဂိုလ်ပေါ့စအားထုတ်တာပေါ့အဲ့ဒီအာဓိကမိကဆိုတဲ့သကလုံးဒီတမထအတွက်သာစအားထုတ်တယ်လို့ရှိပါမေးတဲ့ဝိပဿနာမှာကြတော့အသိဉာဏ်ပြက်ကနေပေါ်ရင်ပြီးပြီဝိပဿနာတမမှာစအားထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လို့စအားမဆိုးဘူးတမထအတွက်သာလျင်စအားထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လို့ဆိုတာတပိတော်တို့ကစအားထုတ်ခါသာရှိသေးတယ် တပိတော်တို့ကအာဓိကမိကပဲဖုန်ကြီးပဲပြောရင်တပိတော်တို့ကခုမှနုဘာသေးတယ်ဆိုတာဘုသူ့အတွက်လဲတမထအတွက်ဝိပဿနာအတွက်မှာကြည့်လေမင်းပဒါစာရီမနေ့ကပြောတဲ့ဟိုယူတုဒ္ဓမလေးဖယားနဲ့တွေ့တယ်ပြတ်ဆိုသောတာပန်ဖြစ်တယ်အဲ့ဒါသူကအစလားအဆုံးလားယင်းလားနုလားဘာမှပြောလို့မရဘူးလေ ဘာပဲကြုံကြုံမတုံလို့တော့ဘူးခုစိတ်ကပါတော့ကောင်းတာပဲကြုံကြုံအဲကောင်းကြုံနေပဲကြုံတာအဲကြုံတာမြင်သွားမှာအော်မြင်တာမဟုတ်ကြုံတာတော့ဟိုဘာပဲခံစားခံစားဘာပဲတွေ့တွေ့ပါတော့အဲ့တော့အဲ့ဖရာအာယုမရောက်ဘူးဖြစ်သွားရောက်လိုက်ပျောက်သွားလိုက်ခုနဟန်တာခုနသားပြောတဲ့ပုံမူတည်ပြီးပြောလာခဲ့တယ်လေဖုံဖုံကိုဘေးရှင်တန်း တယ်လီဖုန်းမင်းကိုထိရောက်သွားတယ်ဟုတ်လားမင်းကုန်ထိရောက်သွားတဲ့ပေါ်မှာတမထလို့ဆိုရင်တော့ဒါရီကအကောင်းနေဖြစ်နေဒါရီအသုံးကြတာပေါ့ဖုန်ကြီးလည်းအသုံးကြတာပေါ့မင်းအကောင်းဖြစ်မယ်ဆိုရင်လေမင်းအကောင်းဖြစ်မယ်ဆိုရင်ကိုဘေးလည်းဆိုင်သူ့အနေနဲ့သူတို့အသုံးကြနာပဲမင်းအကောင်းဖြစ်နေစိတ်ကောင်းနေတဲ့ကုသိုလ်လုပ်ရှင်သန်လည်းအသုံးကြတာတယ်လီဖုန်းလည်းအသုံးကြတာပဲမင်းခန္ဓာကိုယ်က
phong jang me sai sai ya de so dilo tin na ni atamatha ga elu twa re ya da hob la vipadana atinyan bae ko twa si chin lo ta ba myo lai so phong mo ma chi yin kaung ne takhu thi takhu thi ma chi yin kaung ne ma phit yin kaung ne naw so me ma chi yin ko kaung na phit twa de li ara vipadana bae twa da ara vipadana bae elu twa de kha vipadana nyan ba lakkhan nong so ro มาผิดเองก้าวมั้ยผิดนี่ไม่ก้าวมูสรแล้วตู่ติเลยไม่ผิดเองก้าวมั้ยเลยติเลยผิดนี่เองก้าวมั้ยไม่ก้าวมั้ยเลยติเลยผิดนี่รู้ไม่ก้าวรู้เลยตู่ไม่ตรงรู้อติญญ์เตียะสรตะผิดตาบีบีเลยผิดอ๋องลุถาบีบีเลยหุบล่ะอติปัญญาสรเอ้อล่ะตะคณะเลี้ยงก็ไม่เมนอ๋องมันเปล่าจริงนี่ล่ะไม่ได้เกษาเปล่าบ่าเปล่าบ่าเฮ้ยเมนเปล่าบ่าเนเน่รอเปล่าบ่า ฮะชินตัวได้มุล่ะชินตัวได้เอ้ยไอ้ชินตัวได้เลยเปล่าไปบ่ลงมาครับลบบ่าเปล่าซะมากว่างามาเมิดับบ่มินตาตั้วจินเนี่ยบ่สิทธิ์ผิดตาเลยงาเปล่ามาบ่แต่ว่าเมิดเป็ดเลนเนี่ยเลิกบ่อ๋อไม่เลิกดอกครับกองเมิดเอาบ่ป่วยจ๋าเลยฮะกองเมิดเอาป่วยจ๋าเลยมาเอ้ยไอ้ห่าเลยอตันไปเลยลบมามาเมิดดอกบ่ครับไอ้ดิก่อ มันมีรอบเผียอกก็มีดาเลยกูตบอจาลงอ่ะเผียบ่ฮู้ตบอจาเนาะเอ้าไม่ใช่เอาตั่วตัวเราดิวรว่าสิมาผีตัวจะมาตะสู่ตะคาพุ่มๆแล้วไม่ใช่มาท้านไหนตะเกเล็ดทําไมฮู้ตบอล่ะทําไมอศีปีดาเลจုံว่ามาไม่ปีดาเลจုံว่ามาเว้ไม่ปีจริงเลยเว้ดิพุ่งว่าไม่ปีจริงเลยดิพุ่งว่าพุ่งปยัตนาไม่เสียเนี่ยไม่อ่ะไม่ปีจริงไม่ปีจริงน่ะไม่ปยัตนา ဟုတ်လားတမဟုတ်ပါဗျဘုံကြီးပြဿနာမရှာနဲ့ဘုံကြီးကြတော့သူကငရဲကြီးမှဆိုလို့ပြဿနာမရှာတာဘုံကြီးရှိလို့အဆင်ပြေတယ်လို့ဘုံကြီးရှိလို့အဆင်မပြေတာလည်းသူရှိတာပဲလေအဲ့တော့အဲ့ဒီအချိန်မှာဘာစရိုက်ဖြစ်သွားတော့လို့သားမေးတဲ့စကလုံးဟာ Bahasa ini pihak doang dong lu sura teh nama bahasa ini dah disini dah dong.
ตาอยู่ตาฉินนี่ตาอติญญาตาอติปัญญาตาอติปัญญาเนี่ยซวยอะก้องผิดฉินเนี่ยไม่ก้องไม่ผิดฉินมูสุดาอีสิเนี่ยแหละเอ้อถ้าได้ลักษณะดีพุ่งจ่องดีอภัยจ่องดียอกาจ่องดีเสียรอจ่องนอกสงกู้จ่องไม่ก้องไม่ผิดฉินมูอะก้องผิดฉินเนี่ยดีสไรดอตาเทนเทนชาๆปอนี่ ရှင်နော်ဒီတိဒီစိတ်တက်တကူမှာထင်ထင်ရှားရှားပေါ်နေတယ်ဒါပေမဲ့ကောင်းမဖြစ်ချင်ဘူးကောင်းဖြစ်ချင်တယ်ဒါဘာစရိုက်ရှိတာတော့တော့တဲ့မေးရင်တဲ့ဖြေရမှာရာဂစရိုက်လို့ခေါ်တဲ့လောဘတဏ္ဏရှိတဲ့သူကကြတော့တော့မလူရမပေးရရင်ကတော့အဆင်ပြေနေတာ ဒီလိုဖုန်းအဲ့ချိန်မှာအဲ့ချိန်မှာတယောက်ကဖုန်းဆက်တယ်ဟိုဟောအရာရှိတယောက်ကဖုန်းတော့ဟိုတက်ချက်သူပစ္စည်းပေးပို့ပါဗျာဟိုဒီလူဖို့ပဲပေါ့နော်လူအဲ့နေအဲသူကကြတော့10နာရီလောက်မှလာယူမှာပေါ့10နာရီမတိုင်ခင်ယူချင်တာပေါ့ဟို10နာရီခွဲလောက်ရောက်ပို့တပည့်တော်က10နာရီခွဲဖျားရှိခိုး10နာရီခွဲလောက်ပြီးမယ်ပေါ့ ပြီးရင်ဆရာတော်တရားဝဲကိုးနိုင်ပြန်ဆောက်ပြီးတော့ခြားထဲမှာသူ့အတွက်ပြင်ဆင်ရမယ့်ဥစ္စာလေးရှိနေအောင်သူ့ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ကိုကြီးယူမယ်ဆိုရင်တော့10နာရီနောက်ပိုင်းမှာယူပို့အဆင်ပြေပေါ့ဘာဖြစ်လို့တရားဖျားရှိခိုးနေချိန်မှာအဲ့လိုညင်းလိုက်ရတယ်ဘာဖြစ်လို့ကွာလို့ငါလူကျင်တာကွာလို့သူ့အတွက်ဒါပေမဲ့ ငါစိတ်တွေရှုပ်မှာဆိုလို့သူကညင်းကိုကြီးစင်နိုင်ကြော်မှလာယူမယူနိုင်မယူနိုင်ဆိုပြီးတော့ငါလုံးလိုက်ရတာငါအမားလားငါမားလားငါလူကျင်တာပဲကွာဒီနေ့ပို့ပေးခြင်းနဲ့အဲ့အကိုပဲသူ့ဟိုလူထဲနေရာပို့ပေးခြင်းငါပို့ပေးလိုက်ရမှာသူကနောက်နေ့မှလာယူမယ်ညီလေးရတယ်โอเคပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ပြောတာပြောတာဖုန်းဆက်ပြီးတော့မင်းမားမဟုတ်ဟုတ်ဒီကိစ္စမှာတော့ဒဲပြောရမှာမင်းငါနားနေတာဟုတ်ကွာအ
ရေကဲတော့နာနေအေးတယ်မိဘုံနာနေပူတယ်ဟုတ်လားငါလူရာပြန်ကြည့်ငါလူချင်းတို့လူရဲပစ္စည်းရှိသလားအလူကနဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လူရာပဲငါလူရာများတယ်မှန်ပါဗျာမလူပြင်းတော့လည်းနေပေါ့လူပြင်းအလူကံပုဂ္ဂိုလ်လူရာများတယ်မှန်ပါဗျာနောက်ပြီးလူရဲအခါမှာလည်းပဲငါပဲချင်းအားတဲ့လာယူခေလို့မပြောဘူးသူယူတဲ့အချိန်ကလူရာငါဟောတာနာဟုတ်လား ဟုတ်တယ်နည်းပြောခဲ့တဲ့စကားထပ်ပြောမယ်ကြီးကြီးကျယ်ကျယ်ငါရှူတဲ့အသက်ငါအတွက်မှမဟုတ်ပဲလို့ပြောနိုင်မှာတော့ပြောနေမှာတော့ကိုလောက်တာဒီကိုလောက်ချင်လို့လောက်တာမဟုတ်ဘူးတဖက်လူအတွက်လောက်ပေးတာဟုတ်ပါဗျာကိုပြောတာဒီကိုတွေးချင်လို့ပြောတာမဟုတ်တဖက်လူအတွက်ပြောပေးတာကိုတွေးတာဒီကိုတွေးချင်လို့ကိုအတွက်တွေးတာမဟုတ်တဖက်လူအတွက်တွေးပေးတာဆိုတော့စိတ်သက်နေတော့ငါစီက ไอ้ดิสิทธิ์ได้ยောက်နေတဲ့အခါမှာမင်းဘက်ကိုမင်းပြန်ကြည့်ပြီးတော့မင်းအခက်အခဲမဖြစ်အောင်လှုပ်လိုက်တဲ့အတွက်တဖက်လူအခက်အခဲဖြစ်သွားတော့မှာဘေးဆိုတော့ไอ้ดิစရိုက်ကြီးไอ้ดิစိတ်တက်ကြီးပေါ်တာဟုတ်တယ်ဟုတ်လားဟုတ်တယ်ဗျာไอ้ดิစရိုက်ကြီးไอ้ดิစိတ်တက်ကြီးပေါ်ไอ้စရိုက်ကဘာလဲတရားတရားလားဗုဒ္ဓတရားလား သုံးခုလုံးပါတဲ့ထဲမှာမှာထပ်ပြောရင်ဗုဒ္ဓအသိဉာဏ်ပေါ့အသိဉာဏ်ဆိုကိုလူချင်းလို့လူတာတဖက်လူကသုံးမရရင်တဖက်လူဒုက္ခပေးရရောက်တယ်ပစ္စည်းပစ္စည်းနော်ဗျာသူ့လူချင်းတာကိုပစ္စည်းလူရရင်ဘယ်လောက်ကောင်းလို့နော်ပါဗျာသူ့အလူခံအားတဲ့အချိန်လေးလူရရင်ဘယ်လောက်ကောင်းလို့ကိုအားတဲ့အချိန်ထလူတာတော့ဘာလို့မှာနော်ဗျာဟုတ်လားအဲ့တော့မင်းငါနဲ့နေမိတာကမားတာ မားတယ်လို့မဟုတ်ဘူးလေအဲ့လိုဖြစ်တာအဲ့တော့ဘာစရိုက်ဖြစ်တာတော့ဘာပဲပြောဖို့တရားစဉ်းစားကြည့်တော့ကြွားပြောမယ်မြောက်ပြောမယ်လို့ဖြစ်ချင်တယ်မတတ်နိုင်အသိဉာဏ်လေးနည်းနည်းရှိလာတာမှန်သမျှသူများဒုက္ခမပေးခြင်းကိုလေးဒုက္ခမရောက်ခြင်းဘူးအသိဉာဏ်တမားတွေရဲ့ဉာဏ်ပင်ပန်းနဲ့အားနည်းမှုကဘာလို့ဆိုတော့ကိုလေးအဆင်ပြေသူလေးအဆင်ပြေလုံနေတဲ့ဒီညာဟာ ကိုယ်အဆင်မပြေလဲသူပြေပါစေလို့လှုပ်ချင်တဲ့စိတ်ဓာတ်နဲ့
lodo lebe, go be duma be ramu, makana muda. Shimla. I tell my barabogua and the Hazarai do Baharunya. You leave behind Biome. A cool good day until day come, don't have a bione, did I know? We were the night of Conna Bioga, BB, Pony Lemshido, Unga Lemshido, Paduma machine, Kauma, Ves, Huradi Molo Mobuno, Machilono, Molo Biore, Biom Hobu. Go Mason, I look, Mayaro, Nigualu, Biola Damule, Mohobu, Adinia and Diane, Dashilune, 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 now Bama machine, Kaume, Sure. Did the body and not a doncha la valley? A doncha la valley. A good in Yama, Jamie and Bioye, the da Bodhi, Widashi, Hovega Raga, Doda, Mohashi. Obino, Amu Yane, Lala Mamasai, Musa da Gaune, Delubiora Mu. Say that Gaumo Moody, Bidole, Amu Ya, Delupida, the Lu. Say that Sobo Moody, Bidole, Amu Yaria, Delupida, eh? Amu Yago Chi, or say that Mambo Sura Maluebu Dali Diame. Eddie Maluebu Suroma, oh, Luri and Muya Chibi go a Sompia Chai, Mabu Miaba Bola. Miana Nida Bowman, Bahama Digam Hodoli. Do Miana Jinchi de Dole Miani Mabe, Nida Jinchi de Dole, Nini Mabe, Delobe Madima Dale, Delobe Pimabezro, Bowman Lobe. Go a Miane, a later Shide, go Muya, no Muya, say Muya, Neon Lopum Ho. Mian look be the address that's right go be agong re agong. Pete, Pete, need it. Chibalam needs a gabio and go. Oh, the Buddha net Buddha, Jesus and Yatalu, Dora do Shidro, the Buddha net the Buddha, Mu Honga, go yet hand to other loop here. Need I das a gant alone at the long good, John Ku and John Ku Yabu on my way. Tapi Lazarus, Tapi Lulum Yahoo, a genia bagay, baby. This. So the Buddha Nodri Damanodri Danga Nodisa Anodri Yosa Didi and Nodri Payadia Danga Sadi Amidale Yungji Muna Dwarali The Raza I see Duga Yara Homida Gruna Murida Edima Gruna Murida Benetas Abamania Banado Doda Zai Shide Duga Dwara Diniama Bali Biojin the Bola Dosoro Luri Amya Bioni de Anambana Anapuji, Loba Doda Mohagini, Daro Yoda, hold it. Duba do live at the Matra Dracune Kai on. Atu what a Lue of Dindo on Miao, Jumia on. Guzrega Bashi the Lay, Bekamatana Kai the Lay Ludo, the Tai Mgongula. Anabanampana. Mohasari dada widagasari. Anabana atode duha, bazarai neve kite the lace or Mohasarai shide dune, widazarai shide du kite the re. How long? Dami de Paga bian bioin, Kamatadia atode kam, the matagamatan di ide. Dibokuwa, digamatan atoi, dibokuma shide. Hobino? Piagino de Boguha, the Razaraisiade, the Razaraisi, Piagino, the Razaraisi, Lujin Danian, a Piao. The Rane Bung do that day, Muya do that day, Ragazarai Jaro. Piagino, Nezu, Piagamatandia, Atodeca, the Matagamatandia, Atodeca. These are Igline, Vietam, Ganigani, the Erali, Saint Hebola, Lubiomi Daboli. Adento, Imadento, Ido Naredu, Muri, the Jai, Majai, Jushim Shidoli. Anabanago, Pioni Jare, Atoni Jareka, Anabana Kamatari, the Matawi Badana, Namu Atolu Yare, Lu, Dali di, be canape dale. Anabana, the Matane be Bioni, Anabana Suradi. Palulu Anabana Atoni, Moha, Blue Yamadido. Hola. Do you die swallow, Maya, Bibi, or Bio, Bio, Lulu, Mia, Anabana Atode to her? Anabana Atode do a tune dene a pukong lari.
don't deny a book on Larry. Do Atalu, Lera, Biora, Mobu, Moha would do Balo nine. Pay nine a yon nine, pay nine a yon nine, pay nine a yon nine. With the Gayu side, they are. We better now. With the R side, they are. The Matabi, they are. R side, they are. She did do ma. Anabana Atalu, Yara. Belinga Abose de Wa Uzongaya, Benita, and Pyongyang Time, Daro Taro, Aludi Bidham. Now Jamata Biosu de Bioram. Winly Lego, we meant the Twelly Lego, Tremendi, Lutulu Donari. Winly Lego, Windoman did a Twelly Lego, Twelman did a. To get Winly Twelly, Winnie Twenty Man on Madeira's Riboni. Elumadid Ham Mohaja. Go that shoot doing it, that shoot only there, go that shoot doing it, go that shoot only there. I mean, say Yahweh, we didn't account Lego in it, did that, we are cheap. Hola. And I asked Dalim Hubula. Digamatan Diago, say when Zare, Dalio, asside. Eddie asside the how we did wizard a bidi duca igra bioga bidali. The Matado saw you with a wizard a bidi duca igra, the Gelo Anabanaga with it. We better not bet to Ame, so Eddie Wita got Dama Dinga by Picayo. Tanga Salu Sabio and Noncho in Pio Biba Ome. Did they have wedding my yat the him one? Ero Kube Meshu G Navy. Kube Meshu G Navy. Hola. Take it out of that chin la. Take it out of Dago, Pyongyang Dandan, Lulu Gugune. The same be the same, the same be the same, the same be the same. Parikama bhavana, ubazara bhavana, apana bhavana, dwamala. Parikama damadi, apana, ubazara damadi, apana damadi, dwamala. The pungi will be able to show dwari. A chigan salo yung live lo mala. The yadu yala nini dwamala. A chigan salo yung live lo mala. Kudu ya yung lo lo ma la, kama kudu. Degego zaya onti ato ma la, tamata bao miya onti. Erago briga ma ye, uba zaya, abana ye lu kore. Eiko matan lisa lo briga ma, lo arajibe briga ma, ni meido briga ma, bahwa naro briga ma, damarido, pshida hajibe kamatan lisa lo. Oda no di asashida jada ubazarabe ya mere, kama osra kudu sikbe pi mere, zankudu sikma pi pure, abanam pi pure. Ta salu biorabo. Pian biro bio ye, deke anabana ato ye, bendaku di tabi yamale, moha ye. We day. Asai mushi ne vale, we day agong, agong, agong ne day. Atau pini mohari gin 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 ni de. Tercukup kisah ni jadu dah balu luar ada, dah pi on luar. Di juri on luar asoi, di lu lu ni ini, di juri yang ni gua kucina dah bo. Gua bu le mesti bah le mesti bah le mesti bu le mesti, macam macam lu so lu so dari, oh sejte danalu lubiu ama boli. Dia ni hotel show sangat so show dia hotel so benar mana mesti, benar main yau bihe, benar main yau bihe, benar main so bahhe bo. Kau show dia landlord, kau benar main yau biro di jenya mana bo. Abah jua lelu meye, moha gu yo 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 doh abu. Anak bana show ni mana tu lo show dia biolo show apa? Anak bana mali mani mana, mana lo biolo mana birah apa? Tergadang jarod. Ada tida midi, pada tida midi. Nale awam biar ina ngasuh dua me, ngasuh tau me, ngasuh tau me, ngasuh dua me. Asal orang tua tu suh tau suh tau ni dali. Ngasuh dua me suh tau me, malu le dua bahaya malu. Suh dua suh tau me, ngasuh dua me ngasuh tau me tu. Elo, eri shudun shudha gula wara mahu pule. Di dai ni ni le dua shudun ni ma, di dai ni ni le shudha ni ma. Ngan shudun me shudha mesra. Alau tu ku gayu biu biro, ada jiwo shudun yara mahu pule.
Tadi si biro shoot dua me, tadi masih be nero shoot dua na malu pu. Tadi si biro shoot tau me, tadi masih be nero shoot matau pu lu biar dah. Nenek yeji deh no. Ah, tapi dah dua orang asai bi ngah shoot tau me, ada tadi dah meeting, mi wibane dah mi wibane malu ngah shoot tau me so bi asai shoot shoot boleh, yara be dale kuduro pi dah boleh. Hola. Tadi si biro balau mule. Shoot dua me, tadi sih bi shoot home dah abe. Jangan lawu jam lawu, papa musim zat dia tu aduh shoot ni, aku sekarang beli shoot ni, nama aku adi ya, sekarang beli chain le, sekarang beli boleh, yang ni aye si bar le, kalau le aye nak kuku mac cici dah apa ya, nak kau ni, nak kau aye shoot ni aye le, si yang ni si bar, nak ku ตัวเปลี่ยนสีนี่ไปเขาไปเลี้ยวยูสิเอามาลูบลูบย้อนแบบพยายามสุดแล้วแต่ตีแต่ใจดูสิไม่ใจดูสิอะลาโอ้ไม่แล้วพยายามเนี่ยดีสับไปบริยาดีดูบนเราเราไม่ขังไปเราเลี้ยลาเลยสับไปบริยาดีเลี้ยลาอยู่ในมังกรเลือดดูเลยอัดเท่าไรไอ้ที่จะมาทบบ่มางาชูด้วยเมสโลชูด้วยนะผมตัวดูสูชูนี่ละก็ยังเด็กหาดาบีโรสิได้เด็กหาดาเนี่ยตัวดูด้วนนี่ละ แต่สารุปยมเปียร์รบเอ้ยนี่เลยชูด้วยชูทงนี่ได้ไหมไทยนี่เลยชูด้วยชูทงนี่ได้ไหมยันนี่เลยชูด้วยชูทงนะเอร่างกูอดีตชาเนี่ยงาชูด้วยชูทงโอเมฮีโซบิโรอดีตอาศัยบีกรองใจชูด้วยชูทงได้ลูกเชนตบาสุเลยลูกจ้าแต่กันนั้นจะต้องเนี่ยมาวิดเดนอวิดเดนสุดาลูกกรองใจยาดาลาสิกรองใจยาดาลาลูกเราไม่ไล่เชนเลยสิกลีอาศัยยาดา สิ่งเล็บลูอาศัยเราวิเดกันอันเดชูด้วยชูทงองอาศัยดาราตัดดีพี่องอาศัยนิยาดาราอันเดชูด้วยชูทงจีโกอาศัยชูทงตัวนายอันเดชูทงนายเล่าเนียดาราอาศัยมูวิเดกันตัดดีไม่ใช่เลยสิ่งเล็บก็ตัดดีสิองอาศัยเบนิดาราดีวิเดสุดาอีกอะไรก็ได้ตมาดีสิ่งใดอีกอะไรก็ได้กุตละสิ่งใดก็ กระดาษธรรมดีสุดอ่ะธรรมดีสุดอ่ะบารูเนี่ยดีอายุมาดีสิ่งดีกองสัวอันนี้อินยูเนี่ยสู้บ้าองลูกบีระธรรมดีดีวิเดดีวิเดดีวิเดกลิ่นยาบาลูตุเนี่ยบ้าองบารีกองลงสิ่งเทมาสู้บีโรมาไอ้ที่ทั่วเลวันลีสุดเลยอายุงกูดีไม่ใช่ยังไงดีสิ่งดีเลี้ยนว่าขอบีโรนี่ยังไงลูกนี่เราธรรมดีลูกขอ อาศัยเดี๋ยวสุดาศัยเดี๋ยวอาศัยอะไรเนาะเอลูอาศัยอะไรมาหูบุลูเลยมาเบียวเฉยมูเอรีนี่นี่เดียบยานี่เดียรีนี่เนี่ยบยานี่เดียเสียดอรีเสียดมาเรียชีเนาะมาเบียวลูดาวกูแล้วแม่กูตัวอ่อนเบียวไงเนาะชูด้วยเนี่ยค่ะมือเราบาดีมาดูดีกันว่าอัดดันเราดีกันอัดดันมีดีรัดดันว่าอัดดันรัดดันอัดดันกูชูด้วยชูทงในเรื่องเลีย ชีเนี่ยชีมันตีนี่เลยดูเห็นเลยดูมันตีนี่เลยไม่พาเบียวเจ้าเบียวเราพุ่งเสบียงพารุเสบียงพุ่งเสบียงเนี่ยน่าท้องเบียวเราเฮ้ยล่ะตอนนี้ดีตอนนี้จะบอกตีนี่อะไรบาลเลยชีเรศุยเลยชีมันตีเลยดูเรศุยเลยดูมันตีเลยชีองชูอะไรเลยมหูบุตรตัวองอ่างท่าอะไรเลยมหูบุโน สารอบโยระบอกเว้ยมวยกูจะรอเลียเวน่าสีดเร่ยงลีดจะรอตูดเร่ถ้าทางราชยาอีปีเร่อุบมาจีดูดินลีซ่าแต่บูทาบาร์เร่แต่เมื่อกูที่เอาเทโรตีตูลาสีลาสุดอ่ะกูชูเรื่อเลียตูลาสีลายันเนี่ยปีนี้ยันมีเนี่ยลีลาเร่ข้ามายงขณะกูจะตูลูลีตูดเร่ มุ้ยขนาดกูจะสีลูสีดเร่งกูลูกขนาดกูก็อยู่เจ้าหน้าขนาดกูชูเรื่อเลียเอาเปล่าสีลูดูเปล่าตูดูแต่นี่เปล่ามาสิลีสุดได้วายอดได้วายอดลีได้ประมาณกูลีกูอัดเดลลูกบิดอเปล่าสีเลยเปล่าตูเลยสุดกูกูกูสิเนกูแต่เชื่อสิดีนักของลีลีกูยังตัวเนี่ยเว็บพี่เพื่อสบยันทัวร์ได้เลยแต่เชื่อสิดีลีลีกูยังตัวเนี่ยอาของเราอยากตัวเปลี่ยนทัวร์ตัวเลยดิ
A good yaw tego where Didakashu into Hunida, Didakan doing she in a doing a dinara, Anabana, Amatone Mo, Ato, Ato in Badurua, Po, Kaidale, Moha, Miare, Moha, the Rashi de Nua, Wing Wimmyao, do a docha Wimmyao, Zara Yo Yo Dorabo. Aside the Matamolo, Ayongo, Aside Dali, Twelly Wendigo, Aside Dali. Eddie, the shoe doing it, the Rimishi Vesu, could the Rishi be shoe? Other shoe told that the Rimishi Vesu took it, a good Rishi we shoe told me. The Matan in a Bion, Pinya, I only pit that way. The Rishi do Bible, the Rishi do Sasa, I didn't go out and his own guard, the Matan, Minosa, uttered as a oh cool lily shoe, then a two in a two Mandiru. Okay, the Mandibelo on us. Chinabo Homana Kuzara Kudido Mujava Amuya Chi Bido Deashi de Machine was right gone and Magamu Piolo Mayabu Timia Dileto the Dwine to a Nadian and Nadian and Daria Diga Mahopulu Miema A diga go drink the Nama Basrai de Shine Basi de Goni, a chin bargay the lay Basi de Suri, a chin bargay the lay Lu Eloglimia Pia Mimi, the Rito Shina Bogoy. And other children should do the Dishi, Bido should do, should do Mujaba. And I lead on any outside be, say that outside be ba. The Anabana, I told him, you don't want to be a baby. Oh, Buddha knows the Janaka guy, Kataini, be also the Bio be by me. I do welcome time, Bio be so the Bio be by me. Tell me, bring that dear, the Anabanamia, me only ja the Lalu. Bio be a beeraba. So I go be in a debate, Yau Lara Boni. Anabana Gamatans, the Matale, Atolu Yare, we better than Ale, Atolu Yare, D. Ayumo Moody, Bido, the Matao, we better now, not a two body, a debinale, that then the love that lavade, D. Dibina, debinia, nebe, D. Mohago, Yodre, your own, D. Aside de Kudu de Apion, aside de Witted, the D. Line, the D. She on Nain, the Pin. Pudumia Kudu, Biodomia Kudu, say Gudumia Kudu, repeat. Kudu Gabide, Gaudio Chandari, Sanza, Kanzabi, Weba the Nanya, Yamanya, Punya, Nebango, Sanwen, Nine De, Dura, Gay, Amya, we like Jaya, oh, Jones on that Jombu song and Nene. Hold the Nara song and Namini Levayo, the Jamio body, Gay. Alo, Jaja, Damia, Amya, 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 Yura Muja Bagunda. Dadu, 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 amuja bagunda. Dadu, dadu, dadu. Alo, jaja damia, amia, amia, amia. Yura muja bagunda.